Kuv sawv ntxov los muab kuv tus qaib no thau tiag. Kuv tus qaib ej no na, kuv tus kauv tsaum loj na. Kuv yuav tsis thaij ze ze rau nej saib rau qhov kuv yuav coj nws pais game. Nws loj zog na. Los tom no, los tom no. Ib ntsis nws phov xeem no muab koj tsuab tawm thiab. Txaus ntshai tiag tiag. Zoo kawg thaum ntawd kuv tus kauv tsaum na, nws nyob lub pob tawb next to kuv tus qaib dawb dawb na. Es tej zaum nws loj zog ces lawv muab tsis tshua laib nws ces lawv muab kiag tus dawb dawb. Zoo kawg lawv tsis muab kuv tus no, kuv tus no mas yog tus no thiab tus dawb dawb ces kuv nyiam sib npaug zog. Tab sis mas tus no mas muaj chance nws tau mus game rau qhov tias nws yog qhov age uas tab tom zoo zoo mus ntaus early season na. Ho tus dawb dawb mas nws yog more towards late season los. Ces koj txaj muag loj na, txhob nkaum mas. Nws pheej mus mus kev ces kuv caum nws xwb na rau peb saib na. Ub, nws zoo nkauj kawg na. Tus qaib no kuv tsis tau pom ncaws ib nplawg li os. Kuv tos kom nws cov plaub tuaj, nws cov plaub caj dab thiab plaub ko tw thiab nws cov tis na, qhov tseem ceeb na, nws cov tis tuaj kom txhij txhij na. Rau qhov koj saib, yog koj saib nws tseem tab tom, nws tsis tau tuaj tas na, nws tseem muaj cov plaub feather ntawm nws qhov dab tsi ne, nws tus tis tseem tuaj ob peb tug mos mos na. Ces kuv thiaj tsis tau muab nws ua si li na, rau qhov tias tsam ib ntsis koj muab nws sim, ces ib ntsis nws tus plaub ntawd nws puas na, ces koj tus qaib yuav, nws tawg or nws dam ces koj tsis tau coj nws pais game na. Ces ua ntawd ces nws xiam ib xyoos na. Unless koj txawj txawj dab tsi ne, koj txawj muab nws kho tab sis mas ua ntawd nws kho nyuaj thiab nws siv sij hawm na. Kuv tus qaib no nws loj zog na, kuv tus kauv tsaum na. Kuv nyiam cov xim zoo no thiab os, cov txho liab, kuv nyiam txho liab Duke zog tab sis mas nws txho daj ces nws yeej zoo nkauj thiab. Yog tias nws lam liab li nws lub nrab qaum no na yog kuv yeej haj nyiam, kuv haj nyiam. Kuv yuav tsis thaij ze ze nws cov nplais taw rau peb saib na, nws loj na. Lub no yog peb lub pallet peb ua noj. Kuv tus miv, ua tsis kuv tus miv, kuv tus brother tus miv. Cov qaib no lawv nyob nyob nrog miv ces thiab miv nyob nyob nrog qaib ces lawv tsis tshua ntshai each other na. Kuv tus qaib loj kawg, tus qaib, kuv daim video kuv sau tias kuv tus qaib tshiab 4 hlis dhau los na. Loj no 4 hlis xwb, qhov difference loj kawg nkaus na. Kuv yuav tsis qhia nws tus phau thiab kuv yuav tsis qhia ntau yam rau nej na. Kuv yuav thaij no rau nej saib xwb rau qhov tias peb yuav mus ua si na. Ces kuv thaij li no update rau nej xwb na. Hais tias thaum tau kuv nqa kuv cov qaib mus tom teb tas na ces tej cooj no ces qhuav qhawv xwb os. Rau qhov piav rau nej saib cov phooj ywg, nej puas agree nrog kuv saib, nej puas agree nrog kuv na. Cov qaib tsis muaj hmoo ces xyov cas yus hlub hlub lawv los lawv tsis paub pab lawv tus kheej li ces ua lawv tsis muaj hmoo na ib yam li lawv. Kuv tus qaib no nws cus cus, nws pheej nyiam mus kev thiab nws pom, tej zaum nws pom tus possum ces nws ntshai, he's on guard. Ces nws pheej tuag kev, kuv tsis muaj qaib muaj nws xwb ces kuv caum nws rau peb saib na cov phooj ywg na. Ces cov qaib tsis muaj hmoo ces ib yam li kuv tus qaib dawb dawb na, hov nkus tsev na, nws ib yam thaum kuv piav tas los piav rau, kuv tsis khe nws li os. Kuv cov qhov kuv tsis tshua nyiam qaib dawb thaum nws me, kuv nyiam nws ob tug brother liab liab es zoo li ib tug txho txho, ib tug nws dub dub liab. Ces muaj hov nkus tsev thiab muaj ib tug spangle, tab sis tus spangle kuv muab rau kuv tus brother in law lawm. Ces kuv tsis khe nws, kuv muab nws pov tom teb mag hmob qaib tom los kuv tsis khe li rau qhov tias kuv twb pom nws ntaus thaum nws muaj 6 hli na ces nws ntaus tsis haib na. Ces kuv muab nws tso tseg tom teb, ces muab nws tua noj tab sis mas kuv tsis khoom ces thaum ntawd busy thiab ces tsi ne, kuv tsis khe nws li tab sis thaum kuv, tej zaum ob hlis tom qab, ob peb hlis tom qab na nws muaj kiag cuaj hlis na, ces nws mam li, tsi ne, nws yog qaib loj thiab ces nws mam li, kuv mam rov qab muab nws test ua PB na. Kuv muab nws test nws tus brother ces teg nws muab nws tus brother ncaws sab sab ces kuv thiaj ncaws taub hau ncaj ncaj hab, ces kuv thiaj li mam nyiam nws os. Ces kuv mam li, nws ntaus haib tshaj nws tus brother ces nws, rau qhov nws tus brother yog size me ces nws tus brother yeej mature thaum, txhob haus cov dej ko qhov ni. Nws tus brother twb mature thaum nws muaj. Ces thov txim na, nws pheej tau muab video txiav rau qhov tias nws pheej taug taug kev mus los ces kuv caum nws ces tsis nco qab kuv piav dab tsi lawm, ok. Ces kuv puas tau kuv piav txog tus qaib muaj hmoo na thiab tus qaib tsis muaj hmoo na, ok. Topic hnub no yog qhov ntawd na. Ces kuv coj nws mus tom teb ces nws tsis ua cas li os. Ces kuv thiaj rov qab coj nws los, ces nws npam dim ntug ces tus qaib no mas nws yeej muaj nqaij muaj txha thiab nws cov nqaij mas yeej zoo zoo os. Qaib mas lawv muaj ib co ib yam li ib co lawv nqaij txha tsis tshua zoo npaum lawv cov brother nyob batch ntawd na, yog tias koj muaj ob peb tug na, ces xyov li tiag no yog kuv thawj thawj qhov batch xwb ces kuv tsis paub tshau hais tias tus twg nqaij txha zoo tus twg nqaij txha tsis zoo na. Ces nws loj tuaj thiab tus qaib loj mas nws koj tu txawv tus qaib me os. Ces kuv tsis paub ces thaum ntawd kuv muab nws coj mus tso tom teb, ces thaum nws muaj plaub ob no na, jump forward ib xyoos na ces kuv coj nws mus tso tom teb. Koj saib kuv muab nws tso lub niag hoob es muaj muaj nas thiab tsis zoo, lub niag, lub hoob ntawd twb tsis, like, peb twb tsis siv na, peb lam muab qhib cia ntawd qaib mus pw xwb, tab sis tsis muaj chaw kuv muab nws pov ntawd xwb ces kuv muab nws pov ntawd tau ob hlis ces ub rov qab tuaj saib ib zaug, kuv tsis tshua pay attention rau nws na, rau qhov tias kuv ua tsis tshua laib tsi rau kuv tus qaib hauv nkus ntseem dawb dawb ntawd na, nws, kuv tso pauj tas ces lub caij summer ces yus mus ua si mus loov ntses mus tua nas ub no na ces thaum yus tsis tshua pay attention rau tus qaib yus tsis tshua nyiam no los mas ces nws loj thiab nws zoo nkauj sai os, ho tus yus nyiam nyiam mas yus pheej ib sij mus saib ib sij mus saib ces yus tsis pom qhov loj li na. Thiab nws tsis muaj hmoo, koj saib kuv muab nws txhais ko taw tape rau qhov tias nws mob phuab me me aiv hauv nws qab xib taws rau qhov tias kuv muab nws tso hauv tsev xwb, tus qaib no mas kuv tsis kam muab tso nram zoov rau qhov muaj cov possum ntawd ne. Ces ib ntsis ces kuv xum cia nws mob phuab es nyob hauv tsev, nws nyob under basement es rather than kuv nws nyob nram zoov es nws mag possum muab kwv pais na, kuv xum ua ntawd. Ok, thov txim na cov phooj ywg na, storage tas na, ces kuv tau muab nws, hey, txhob mus tom tus, txhob mus tom tus koj, tus koj yog tus yuav muab koj xo caj pas, tsum kiag, tsum kiag. Ua, tus possum no tsw phem tiag tiag li os. Oh my god, tsw tiag tiag, tsis paub piav rau nej li. Tsw ib tug ntxhiab ib li nyob hav zoov thiab, tsis tau rau dej tau ntev na, tsw tau nyoos nyoos na. Ok, ces tus qaib no ces ib yam li cov qaib nws muaj nqaij txha thiab nws muaj nqaij, nws tuav nqaij zoo zoo na. Koj yeej paub, koj tuav kiag koj yeej feel tau tias lawv tus qaib no nws hnyav thiab nws cov nqaij txha, nws yog cov muaj muaj nqaij ib yam li tib neeg, ib yam li cov tib neeg uas koj pom lawv muaj muaj qeeb thiab lawv cov, lawv big bone na, ces lawv qaib mas cov zoo ntawd mas thiaj thev mob, thev qw, thev qw ces zoo li tib neeg kuv muab compare no kom nej thiaj nkag siab, yog ib co tib neeg nej tsis paub, ho ib co tib neeg nej tseem paub tshaj kuv thiab, ces nej paub tshaj los nej qhia ntxiv thiab. Ok, how to tell like tus qaib twg like lawv thiaj zoo na, thiab read qaib na. Ok, kuv tus qaib no mas nws, yeah, nws muaj hmoo na, ib yam li yus tsis khe nws, yus tsis tshua maintain nws los nws yeej tsis ok na ho. Koj saib cov, qhov kuv compare cov qaib tsis muaj hmoo no mas, kuv tus Wukong mas kuv hlub hlub mas, kuv nyob twg mas nws nyob qhov ntawd, kuv muab nws tso hauv nka las, kuv muab nws tso nyob tom tsev no xwb, ces yus hlub dhau ces mob phuab kiag lauj, mob phuab ces nws qhov phuab ntawd pheej tsis zoo li. Nws zoo tas ces kuv rov qab muab nws coj tso hauv qab rau ces nws rov qab mob dua. Nws qhov qub mob pheej rov qab like qhib na, rau qhov tias kuv tsis kam muab nws coj mus tso tom farm tsam ib ntsis ces weasel, muaj ib zaug kuv pom ib niag weasel nyob tom teb na ces kuv tsam ib ntsis weasel muab nws nqa pais na, ces kuv pheej tsis kam li. Ces ua mus ua los ces nws qhov pheej tsis zoo li ces kuv thiaj decide txiav txim siab muab nws coj mus tso tom teb tau ob week no rau qhov tias kuv kav liam xwb yom, kuv cia li tsis yog kav liam tab sis mas yus cia li pheej txoj hmoo xwb na, rau qhov kuv tus Wukong ces yog tsis ua ntawd ces nws ko taw yuav tsis zoo ces tej zaum nws yuav tsis tau rov qab mus ntaus game na. Uas yog tias nws txhua ko taw mob mob ces nws tsuam tsis tau poj na ces coj nws mus kho mob kom nws txhua ko taw, coj nws mus ncig lub hoob loj loj kom nws thiaj muaj aiv, nws txhob tsuj tsuj cov quav, nws thiaj li, nws tus mob thiaj zoo na. Ces yus tau make tough decision hais tias nyob city ces nws yeej tsis tuag, rau qhov yus yeej protect nws, nws yeej nyob under ib qho secure like place, tab sis mas muaj ib qho downside na. Ces qhov downside ces nws ho mob heev. Ces nyob tom teb ces muaj risk hais tias tsam nws mas tsiaj tom, rau qhov tias peb cov hoob ntawd peb tsis muab qhov hauv qab nws xov na. Ces ib yam li weasel mas lawv nkag saud tuaj thiab lawv hauv av los na, ib yam li lawv dig na, lawv khawb av ces lawv nkag tau ces lawv los muab yus cov qaib tom tuag ua si xwb os. Cov weasel ntawd mas lawv tsis tshua noj qaib heev, lawv noj los lawv noj qhov piece me me xwb na. Lawv lam tom rau qhov tias lawv qhov natural instinct, lawv nyiam muab qaib tom kom tuag rau qhov for fun rau lawv xwb na. Unless nws yog winter es tsis muaj mov noj lawv mam li nqa coj mus noj ib qho me xwb, ho thaum summer li no lawv tseem muaj mov ntau ntau lawv los tom ua si kom tuag xwb na. Ces ua ntawd ces khuv xim yus tus qaib yom. Ces kuv thiaj coj nws mus pov tom teb na, ok. So tus qaib muaj hmoo thiab tus qaib tsis muaj hmoo ces zoo ntawd thiab. Kuv tus Wukong mas kuv hlub hlub ces txog kuv txog twg nws nyob qhov ntawd ho, ces nws muaj muaj mob, rau qhov tias nws xyov tsis paub li tiag. Kuv tus qaib no mas pib khav tuaj. Ok, ces ho tus qaib yus tsis khe yus coj mus tso tom teb pheej txoj hmoo mas nws ho ciaj na. Thiab lawv yeej nyob, qhov tseem ceeb mas lawv yeej nyob natural li ntawd mas tiag tiag, lawv yeej nyob li ntawd mas lawv zoo tshaj os. Tab sis mas qhov kuv pheej muab kuv tus Wukong nqa mus twg nws txog qhov twg mas yus ntshai tsam ib ntsis nws mag nqa pais na, rau qhov tias es kuv tsis tshua khoom saib lawv tas li thiab na, check lawv everyday, check lawv everyday thiab dab tsi ne, watch lawv tas mus li ces kuv ntshai tsam ib ntsis los txog ces pawv li kuv tus qaib dawb dawb ntawd na, ces kuv thiaj li, nws thiaj tsis tshua lucky na, thaum lawv nyob nrog kuv na ces kav liam yom. Kuv qhov point mas yog txawm tias kuv coj nws mus tod nws tsis muaj hmoo es yog tus yus nyiam nyiam kiag lawv nqa mus los kav liam nyob ntawm txoj hmoo xwb yom. Thiab kuv tseem yuav tau mus reinforce kuv lub cooj tod na. Thaum twg mus ces nyob deb deb ces ib zaug yus mus no ces yus pub qaib tas ces twb tsaus ntuj yom, rau qhov kuv ua ntau ntau yam thiab na. Kawm ntawv ces tam sim no twb yuav txog midterm xwb ces busy tiag tiag. Ces tab tom yuav txog caij train qaib thiab lauj, ces tua nas thiab lauj, tseem yuav tau ua noj haus thiab lauj, mus tom gym kom yus healthy thiab saib xyuas yus tus kheej thiab yuav tau mus tom events ub no rau yus family thiab mas busy kawg na. Ok, kuv tus qaib no mas kuv nyiam xub, tus qaib no zoo nraug, kuv tsis tau muaj tus qaib es xim zoo no dua na. Thawj thawj zaug kuv tos tsis tau nws cov plaub teeb kiag na, ces kuv yuav coj nws mus spar na. Kuv muaj ib tug brother nws nug kuv tias kuv puas muaj qaib 5 hlis na. Kuv tus qaib 5 hlis ces tiag kuv tus dawb ntag xwb tiag. Kuv tseem hais rau nws kuv tsis muaj qaib, kuv tu qaib me nyuam qaib xyoo no kuv tu 20 tus, 25, 20 tus, muaj 120 lub qe, es kuv tau 10% xwb na, around that much na. Es 20 tus qaib no kuv tau ob peb tug laus xwb na. Ces kuv Tag kev cia siab lawv tseem muab tus kuv Embrace zoo zoo ntawd tom thiab ces ua rau kuv, nej puas tau muaj qhov feeling ib yam li yus twb, yus hopeful, yus twb cia siab teg qhov ntawd tseem pawv thiab ces tig tsis tau sij hawm rov qab ces ua rau yus xav xav thiab ua rau yus tsis paub mus tom ntej thiab mus tom ntej los mus tsis tau rau qhov tias lub caij no poj qaib twb tsis tau nteg qe zoo thiab na, lawv nteg qe ua dog ua dig xwb ces yog li kuv mam muab repeat back tus daim video no mas kuv show hauv nkuj ntseem thiab kuv video ntawd ib yog nws niam nws txiv kuv tseem tshuav niam txhob quaj. Ok, tseem tshuav niam tshuav txiv tab sis mas yuav tsis tau ib tug li kuv tus qaib li ntawd na tab sis kav liam. Thov txim na, piav tu tu siab los nej txhob xav li cas na, kuv nco nco kuv tus qaib xwb yom. Txhob seev thiab yom, tsis zoo seev yom, txhob tu tu siab. Ok, tham txog kev zoo siab soj. Ok, tus qaib no lucky, muab xav tias lucky lawv tsis los nqa kuv tus qaib no, tseem tshuav kuv tus qaib no nrog kuv nyob ces zoo siab na. Ok, tus qaib no nws dab tsi ne, kuv tsis tau pom ntau li ces kuv tsis paub piav rau nej thiab na thiab. Peb twb yuav mus ua si ces peb tsis tshua nyiam qhia peb cov secret kom tas thiab yom. Ok, ces kuv thaij li no update rau nej saib na. Kuv yuav tsis thaij tias kuv muab tus possum xa mus nyob tim Suav tab sis mas nej yeej paub na. Ok, ua ntawd xwb. Nyob zoo sawv ntxov na cov phooj ywg na, hnub no sawv ntxov los ces los cuab tau tus possum no ntxiv lawm. Ua cas coob ua luaj li os. Usually nej yeej khav comment nej hais tias cov no thaum lawv pom yus mas lawv yeej play dead na puas yog? Tus dab tsi ne, tus thawj thawj tug mas nws pom kuv mas nws ua txuj tuag, ho tus no mas nws tsis ntshai li. Kuv mus ze nws tseem hiss at kuv thiab. Tus no nws dub zog, thawj thawj tug. Tsw phem tiag tiag cov tsiaj no, tiv tsis tau tus ntxhiab li os. Tsw li, tsw tus ntxhiab muaj muaj zog ib yam li lawv tsis da dej li na. Cov no lawv nyob, lawv tej zaum lawv pw ua ke thiab lawv tsw tsw ntxhiab, tiv tsis tau tus ntxhiab li os. Tus no tsw tshaj tus thawj tug kuv txhom laib ntawd. Tus no nws yog the same size tus ntawd xwb, zoo nkaus li cov no yog me nyuam xwb. Tus kuv piav loj loj ntawd mas, nws peb npaug cov ob tug kuv tua no, three times bigger. Cas coob luaj. Cov no mas lawv yeej nyiam nyob ua ib pawg ib pawg, tej zaum ntshe muaj plaub tsib tug los. Es kuv twb tsis xav muab nej tua, cas nej pheej los tom kuv cov qaib ne. Tab sis mas nws yeej nyob hauv nej qhov nature thiab, ces peb yeej tau ua enemy li lauj. Cuab tau ces ib tsam tsaus ntuj mam muab phom cua coj los twb taub hau ces mam muab koj xa mus nrog koj tus, tsis paub saib yog koj tus relative dab tsi nyob na, ok. Ua cas tseem tsis laib tus loj loj thiab los? Tus loj loj zoo nkaus li tej zaum nws ntse zog na. Ua, qhov ncauj nrog si xwb. Cov no mas txaus ntshai tiag tiag. Yog ib tug nas, lawv yog rodents, lawv yog cov rodents loj loj tab sis lawv qeeb qeeb rau qhov lawv loj loj. Yog nej tsis txhob tom kuv tus qaib ej mas kuv twb tsis muab nej cuab thiab. Tab sis mas nej, peb tsis get along ces kav liam. Ua cas hais mus hais los cia li nrog nws tham thiab los txhob nrog nws tham. Ib tsam muab phom cua tua thiab no kuv yuav tsis thaij kuv tua na. Kuv thaum twg cuab tau tus loj loj kuv pom ntawd mas kuv mam li thaij rau peb saib xwb, ok. Kuv yuav test seb kuv muab tus no tshum nws yuav ua cas. Ub, kuv tus lau qaib pib quaj. Ub, cov no aggressive thiab os, yog tias koj thab lawm. Tab sis tus no yog me nyuam xwb os. Tus no yog me nyuam xwb os. Nws cov kaus hniav twb tua tsis tau tas. Cov no mas ne nws cov kaus hniav tua tsis tau tas ne. Kuv tsis xav thab nws, kuv ua si kuv thab nws saib lawv react li cas lwm hnub es yus pom cov no nyob tom hav zoov na yus thiaj paub xyuam xim na, ok. So from what kuv actually gathered mas qhov kuv soj ntsuam laib na, or kuv test out na, cov no mas yog tias koj tsis thab lawv ces lawv tsis ua cas rau koj. Tab sis mas yog tias koj, ib li nws nyob li no nws tsis los attack lub cage, nws tsis aggressive na, ib co tsiaj mas lawv qus qus los mas koj los ze xwb mas lawv twb yuav tom yus. Ho cov no mas yog koj tsis thab lawv, yog koj tsis thab lawv, koj tsis mus kiag confront lawv ces lawv tsis ua cas koj thiab os. Lawv play dead most of the time na. Tus no nws more aggressive than tshaj tus hnub ib nws play dead na. Hnub ib nws los tom koj tus brother cas koj tsis qhia kuv? Qaib tsis paub hais lus, tsis paub qhia yus ne. Qhia kuv mas, kuv tseem pom kiag thaum nws muab kuv tus qaib tua thiab mas ntshe kuv xa phom ob peb teg ua nws chim siab dhau. Thov txim na, nej ua kuv chim siab dhau ne. Kuv cov qaib kuv hlub hlub ces tau tib tug ntawd xwb ces kuv